Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Халифат 95 олуш йолчу клана юкъара Дауд бин Джаррахь. Тахана шуна хӀара пулемёт гойтуш ца гинчарна. Цхьа жимма хӀуна обзор еш, видео йоккхур ю вай. ХӀара М24-0Б олуш пулемёт ю. Луш йолчу пулемёташ юкъахь патронаш 200 магазин чу доьдуш хӀара а байна юй те аьлла, уронна вай хӀокхул хьалха яьккхина йолу видео тӀехь йолу пулемётал ялх кӀезиг хилар доцуш, ялх бен кӀезиг хилар доцург, ша дерриге, короче, иштта дуй те аьлла, дика пулемёт ю хӀара. М24-0Б, урон 74 ю кху. ХӀинца цхьа жимма тухур ю вай. Темп стрельбы 600 йогӀун. Вукху доновский пулемёталла 30 аьлчи, 50 дукха ю-кх хӀокхун, короче, 50 раз дукха ю-кх темп стрельбы хӀокху соьхь йолу пулемётийн. ТӀаккха точность прицеливания 30 йогӀун, вукхун 31 байна яцара. Аса хӀара вукхунций сравнить хӀунда йо, хӀокхун магазин чу 200 патрон боьду, М60Е4 ярий, цунна магазин чу 200 патрон боьду. Цундела хӀара шиъ цхьаьна йогӀуш йолу дела, иштта сравнить деш ю аса хӀара вукхунций. Точность в прицеле хӀокхунна 30 ю, вукхунна 31 яра. Точность бедра гӀадюккъера дӀатухуш дуй, прицел ца лоцуш. ХӀокхунна 15 ю, МЕ64 15 яра. Дальность 13 метр байна яц хӀокхунна. Вукхунна 15 метр яра. Аьлчи 14 метр яра. Иштта, цхьацца берш керла тӀедогӀуш долу шо даздо шаьш бохуш бевдда лелаш балахь, вай карах ца дели. ХӀинццалц кхин баш уьш даздеш къа схьаеггехь, дан меттехь ёлка а ю. ХӀокху меттехь цхьа жимма иштта ирх герз а тоьхна, Аллаху акбар, Дала гечдойла вайна дӀадоьдуш долу шарца вай мел летийна долу къиношна, тӀедогӀур долчу шарахь вай летор долчу къиношна Дала гечдойла, Дала гена дохийла вай бохуш иштта даздийр ду-кх вай, дуй. Вай хӀинццалц Новый год даздеш лелла. Иштта полигон тӀехь ватур ю вай. Генарчун тухуш, бакъдерг аьлча, кхин башха шанс яц. Пламегаситель тӀе йилчи, ца йилчи, цхьаъ ду моьтту суна. Отдача вукху пулемётчийн санна дӀасайоьдуш йогӀун, хьал ца йоду коьртаниг. ТӀаккха дӀо чу а дахана, чохь Жимма иштта дӀадийшина тур ю вай. Опа, хьакхоьчуш. Запрос ю. Ахь дӀа а вижина тухучу хенахь дика ваха кхета-кх ахь. Когаш тӀе а хӀоьттина тухучул а. Хьал ца уьду хьан коьртаниг, дӀаса а бан ца вийна хьажал. ДӀасауьйтуш ю жима. ХӀинца вай цхьа жимма паблик тӀе а дахана, иза тӀехь тур ю. Так, новогодний нефтебаза олуш долу карти тӀехь ду вай, чӀогӀа шаьш кечдо бохуш. Къахьегна хӀара игра деш болчара. О, давай, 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 тӀаьхьа а е. Гой хьуна. ДӀа а вижина тухуш, вон ца кхета. Хьавел. Охо, гранаташ хьалестош ю. ХП тӀекхуьйтуьйтуш яц, цхьаъ аракхосса гӀерташ бу. Так. Подствольнико вай дӀа а дехи. Иштта хӀокху тӀехь хӀара кӀентий даздеш бу-кх, тӀе Новый год. Вайна оккхий подствольник тур ю шуна, дӀа ца довла кӀентий. Во. ГӀо ца кхета пулемёт, урон цхьа жимма кӀезиг хилар доцург вукхул а. ГӀо ца кхета. ГӀо ца кхета. Охо. Камикадзес. Я, вавен, дӀа ма ваьккхис. Вай-м М60Е4 ца динарг деш ма ду хӀинца, кӀентий. Со реза ву оха пулемётана. КӀеззиг локхара, цхьана кӀиран бен ца локхара, и ду кхузахь долу дела. Камикадзен шайн меттиг бакъ хеташ валахь, и бакъ цунна доций дӀа а хаийча, граната кхуссур ю вай цунна. Нислур яц. Ой. И хӀун дара? Ас тапча хьаэцна ма яц, ас тапча хьа ма яьккхина. Кхийра велла, салюташ хьа ца яьккхина. Мед къаьхьа дан деш ма ву цигахь. Ловзур ду вай чекхъяьлла, цу ма дац дӀадуьйладелчуьра. Хьажим чекхдевр ду вай. Вай, и цунна хьалха олу хьайиш, со дӀаваккхийта-кх цо. ХӀара хӀун деш ву, хӀара дурак, дӀагӀойта. А? Ва муд ца бохьа, хьажим. Данила йо, диа йолуш, сиа йолуш аш. Ас мед еза ам шу кӀезиг шаьмча ма яй. Галдаьлларг хӀун ду шуна хаийта ментин? Чу идар ду-кх. Иштта. Короче, М240Б олуш йолу пулемётах яккха лерина йолу обзор хьовсарна баркалла шуна. Шуьца къамел ди. Ассаламу алейкум. Гур ду вай тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна тӀехь.